Tere! Me olemme siinä Nõmme metsade vahel. Tulge kaasa, lähme teeme kamaa. Tšau! Me teeme täna Tartu Milliga. Tartu Milliga teeme kama. Ja täna teeme maasika soja smuutid. Esiteks kruvid ära enda blenderi selle otsa. Tubli, pool tööd on juba tehtud. Võid endale aplausid. Win, win, win! Tegelikult on kõigepealt sul on vaja sojapiima, kama, din. Vähemalt 5 banaani, tegelikult on ainult poolt banaani vaja, aga hea kui on valik. Suvaline mesi, lilla nuga ja siis külmutatud maasikaid. Alustame banaanidest. Valid ühe banaani, siis sa lõikad pool banaani ja 180 grammi külmutatud maasikaid. Paneme umbes täpselt nii palju. Mett värskelt mesilastat võetud, 2 teelusikatäit. Nii, ja edasi mul on see retsept peas. 1 supilusikas kama. Oh, ja lõpuks siis sojapiim. Nii, tõmbad splindi ära. Meil on vaja 300 ja valad niimoodi kogu aeg, et siit ülevalt saab õhk vahele, siis ta ei hakka niimoodi mulksuma. Mida kõrgemalt sa valad, seda professionaalsem sa välja näed. Nii, ja ongi kõik, mida ma selleks, et teha smuut. Paneme seda ka. Valmis! Sõõma! Kui ilusad värvis on. Läheb minu särgiga kokku. Närin. Nii. Ja nüüd proovime. See on päriselt hea, vau. Wow.